Chwng prothom proshno no swngjago, Tipra Motha khainairok bahai khe BJP ni vote rwnai? A proshno uttor chwng ma rwnai, aboni uttor kwrwi ahaiya. Aboni uttor kwbangma uttor tongo. Kaisa uttor ani thani phaio. Oro jara Nomonjoyo chwng dirgo din rajniti bai kwrwngjak borok, norok to siwo hai. Atat wngkhai, atat ni je prarthi phaio, bono vote ma rw. NSPT bai CPM jokhon atat wngphuru, CPM ni joto borok NSPT ni borok vote ma rwkhai. Othocho Nomonjoyo 50 theke 60 jon NSPT tongo, ar soto soto CPM oro tongma pore bo CPM rok tongthogwino, kuno dukho kwrwi, ang dukho nukya dino hai. Tongthogwino borok kaham khe vote rwui jidilai abir rok silaima nugo hai. Teibo udahoron tongo, Manik Sarkar Tripura ni mukhyamantri, 20 bochor, 20 bochoro apsa kwlwi charai se sikla sogwi football dwr dwr thwng tongmano hai. Tokbak phili tongman ta haino dwng saka dwng hai. 20 bochor mukhyamantri chajak, Congress ni birudde samang samang Manik Sarkar borok nung tlango, Astabol supungwi bo sudu Congress no kutugo hai. Manik Sarkar se taklai bwkha thonjak, ang Congress no vote rinai hai. Rinai bla bo vote. Karon Poschim Tripura ni voter Manik Sarkar, bini alliance partner Congress ni prarthi Ashish Kumar Saha, bo Congress no vote ma rinai. Mukhyamantri chajak borok se jut dhormo palon khainani bagwi Congress o vote rimano hwnkhe, nwng ang jati mwthangnani bagwi o agreement, chini Maharaja agreement khai tubumani, a agreement no bastobayan khaina bagwi chwng khe vote rimaya doba? Tar mane jara taklai Tiprasa wngtwtwi BJP ni poddo bubaro vote riya rok khai Tiprasa mwthangjanang muchung ya hwnnai rok chai. Ar jara muchungnai, dopha no mwthangna muchungnai rok, borok jotono taklai chini kumari no poddo bubar symbol o vote rwui chwng kwplai ma khainai. Abo jodi khlai ya hwnkhe chini political rights, chini funding ni problem, chini land rights, jaga pailaima, phallaimani, baglaimani, mo odhikar chwng manglak hai. Tabuk oro proshno kao, abo kwchakrong proshno khaio. Bo nga agreement khaiman ba abo kagoj lapsao se swi tuble. Bui sikla sikli rok age hamjaklai phuru love letter sima se tebo toro hwn sao hai. Are nangmani kok ki pata ki pata sina nang bai. A love letter sini rok chaya ta. Tamni chwla bwrwi hamjaklaima ba absaka pata ki pata silai nangkha ba. Buphuru bwsa, buphuru maicha, buphuru thangwi muya phai phaikha. Nogo phirogwi phai taisa muya wandru songwi. Buma buphano chari ang thuka hinwi swi abo aswk khe silai dan nangya phang kha wnglai. Maharaja je agreement khai tumani, aro jotto kok no swijak kha, jotto kok swi se ada pata on pai thang khai. Tamle khoti wngkha ba? Ang onek jaga ma sao, Bharat borsho chaloknani bagwi je songbidhan, a songbidhan boi se mwswk chasai. Hwnkhe bo CPM ni kok mote khe bo Bharat songbidhan ba Nomonjoy para bo boi toni bo boi tonlai mangla khong le. Ha? Aswk khe sina nango hai da? Nangma kok no aswk khe sina nangya. Ar chini kwchak rong chwng sanan muchungo. Norok le shorto kwrwi se tabuk Congress rokno vote rwlaina bagwi Poschim Tripura ready wng tongkha. Chini le kaisa shorto tongo, sara Bharatborsho ni borok nukjak, Maharaja ebong Government of India bai sign khlaiwi chwng chini naimwthang oro twi phaikha, omon bisingo se chwng thangwi BJP ni vote rwnai. Tei kaisa kok, Chini borok wngkha khakuar borok. Age khangrai rok chini para phaikhe tam khlai? Khangrai nogo thangwi cha khani rohorjago Teliamura hai. Abo bo ada cup, full cup se khani hai. Ar yang Nobondui jokhon phaiphuru khe tokma kotor kotor kayok saka ka, a tokma thui tongma sai. Abon se sochai rathar sari rohor hai. Ang onek din, koyek din age borok khoroksa phungai siri siri ano aro phaio hai. Bondhu, picnic khaite aichi. Koi? Khumlwng park e. Ki diya picnic korba? Ni swngmani. Patha. Are kobor, tak phung 6ta se baji ko, sal se paya ko. Paita lai soya patha ho. Eder gum theke jagaya katsi. Aro a bahanno bahai khe chanai norok ma swngkha hai. Chini oro phaikhai borokno chwng hai khe chario. Chini bwkha kuar hai. Tabuk ata twnglaikha. Chini borok swkango Kumari jokhon thangwi nomination rwna phuru chini borok bwswk khe thangkha nok naidi. 50 ta gari tubdi mansa, hwnwi sao hai wngjakya. Teibo nangjago hai. Are rang bo phaina nangnai ble, mansa rang rung busu bujiyo. Chwng tabuk bo nomination ma thangya hwnkhe vote phuru khe juda swnglainai. Nwng aro thang sogwi khe. BJP ni prarthi snamwi Kumarino vote rina rohoma se o hamjakmani bagwi chwng aro bodol bodol nokhor. Thikno BJP bai chwng ata twngkha, chwng BJP da khai thangkha bai, chwng BJP khaiya. BJP, BJP ni tongnai, Tipra Motha, Tipra Motha ni tongnai. Khobordar takhukrok, ang norokno koinan muchungo, ata twnglaikha hinwi sida BJP no dobon takba, BJP bai Tipra Motha ata chwngkhe ba, a pukuro tuku bo kok, o pukuro tuku ya kok ni khobordar. Tipra Motha swnamwi se Khumlwngno jonosobha khlaiwi Delhi dhorna rwwi Astabolo kotor kotor jonosobha phunugwi se Narendra Modi, Amit Shah ji song bong khunjuo thang klaikha. Tripura o taklai jodi BJP prarthi rok jidi na hwnkhe Tipra Motha bai ata twngya khe taklai jidi mayan bagwi se agreement. BJP ni borok khwnawi ano swngnai aro, "Dada, eta ki koilen?" Aro eta to sotto kotha koiche ami. Eta to asol kotha. Dudh no jokhon muthung khai, chhana kasai bita chhanar kotha. Abo kubui kok. Bui tini ano sao YouTube channel naiwi. Ba, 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 ba. Kwchak rok bo thumlai phailai ka bwle. Agi gwnang nokni borok rok thangwi gwnang rokni kheto thangwi mai rep da hamamo tam hin. Mai ta oisa tongle abo mai rai paima pore bo ta oisa mai thaio hai. Mai srap. A mai srap rai se bar ki bar mai man phung hai. Ha? Ahai klai kintu CPM rok bo phailaijak. Abono nugwi borok khoroksa tini ano sao, "Dada, taklai jodi Tipra Motha, Congress, CPM khe BJP bo ha ma kakla khamo." Ang saka tulangwi kobon thango borok bo hai. Chwng a kok a bwkha chwng kwrak ma tongnai. তাই বলে আমরা বিজেপির শত্রু না। অনেক পথ আমাদের যেতে হবে, সম্মান twi chwng bodol khainai. Chwng Tipra Motha ancholik dol wng mano, kintu chini somman, chini bihik bwsa, chini ma sa rokno osomman khai kintu chwng kebo bai dol khaiglak hai. Tipra Motha Bharatborsho ni Election Commission swikriti rwi ekta swikriti prapto dol haiche, ebong a dolno swikriti rinan bagwi Maharaj soho chini shoto shoto warrior rok kolom twi khiklaino chwng abono orjon khai kaiche. Bini bagwi Tipra Mothani somman chwng mana rwknai, buini aro thangwi mai machana phung, tok bai, tok bahan bai tini mai charwna phung, BJP ni meeting phung, Tipra Mothani khoroksa pha leader kwrwi hwnkhe vote rwnai chwng, kintu osomman wngna bagwi kebo amtwi rogo yapri barlai manglak. Ar jodi Tipra Mothano somman rwui khlaikai, ek gun BJP nokhorkai, dui gun Tipra Motha chwng nokhorwi somorthon khaini, kintu osomman hai. Chwngno aswk ta chongthung hai. Chwng ki paharo achai khe hinwi, chwng Ingraji Hindi rwngya da tong bai. Chwng kok wanjwi bo sai mano, kok borok bo sai mano, Hindi mano, English mano. Onek bodol kotor kotor khainai neta rok bong bohok torbai masa hai kai lilagwi him tongo. Biko bong kok sara te kung kok se maya belai te. Borong jodi somman man hwnkhe, সম্মান আমাদেরও থাকতে হবে। Chwngno bo somman marnai. Wngya khe ang le kwrwi hai. Ang bar bar sao, oro prithibi o poribortito poristiti o atat mang lainai, atat baima bo chwng nugo hai. Ar chini agreement, o agreement jodi agami din bastobayon wngya hwnkhe, tawaisa Tripura o choba choligunai hai se, choba thaklak hai se, omo bo soi kok hai se. Ebong ni shorte chwng kemno vote riya, chini shorto tongo, chini agreement chini shorto. Ab agreement ni copy no proitek Tiprasa rokno Maharaj no ma sanai circulate khlai abono chwng twiwi eita amader proman. Norok chwngno kok rwkha bwle omo. O kogo nok ma tongnai. Ahai ablai chwng ki thwngjaknai manwi diba? Tini nono glass bai cha rwkhai abono tungjak phano hukai nwngnai. Ano khe mok kaham kaham bai, cup kaham kaham bai nwnglai tongnai. Eta hobe na, abo wngla hai se. Ebong Tipra Motha chwng thansa ma tongnai. Chwngno bengaio bo CPM leader khoroksa boktita riphung. Rajani ATM khe Tiprasa rok, ar rajani ATM ni password khe thansa. Na, abo cinema rogo naiya soya kok o khe abo bui khwnathokjagwi pha mano. Kintu chwng jodi thansa tongya hwnkhe, tini ADC de mankhamu? ADC o tini buini bwsan kok bai choli khamu. Rang kwrwi mano ADC o. Tipra Motha khomota phaima pore Khumlwng no dukan kwtal kwtal achai phaikha hai se. Tini ontoto hajar der hajar borok Khumlwngo anaguna khaio. Agartala ni pore ditiyo sohor Khumlwng ni tini bwsai phaio. Abo samni obodan, abo chwng thansa tongmani obodan takhuk rok. Joto manwi no wak bophon, tok bophon, a bophon bai tulona ta khai de. Chai bo somman twi bachiman din tongna nangnai chini hai se. Mo chanan joraya chini. Mo lama hokmani jora, chini tongthai swnamman jora se hai se. Chini tongthai sekjak ka bui bai hai se. Are, tini chwng ma sao kwbangma tong chini bwkha dunungmani kok hai se. Maharajan bo chwng kok ma kwcharo. Somman no khibiwi kebo bai chwng jeno thwngjak yang na nai. Chwng somman twi ma khlainai. Ano montritto riman kok bang no sakai se. Aborok bo ma sudrok lainai. Khali bolong hoklai drup, lok phailai drup, abo bai kintu wnglai glak hai se. Dopha thangna nangnai, ani Tiprasa, Tiprajwk rok, ani next generation borok thangnani moto tini bui jodi doptor twi khasilai borok jodi tilok bai horlai tongkhai, langa bai horlai tongkhai, chini thani bo abo ma phainai se. Amoro sino thansa, buini tola thangwi khusrui tongmani abo thansa ya, thansa khe bui bai rilainani bagwi protibad khaimani abono se thansa hwno hai se. Ano onek borok chaya uansuk hai se. Tabuk khe sir Animesh no nungmani, o BJP bai se aswk lai aro se BJP ni o uttoron da na uttoriyo mani abo thang phanlai tongkha totra o. Are nwng ang thangnani bagwi je kobos siri tumani, abo implement wngya sak to hai khe ma tongnai. Abo jodi implement wngya hwnkhe aphuru se naidi monchoni bahai khe bakhlai u Bahubali cinema o tanglai hai khe ma tanglainai hai se. Abo phainai hai se. Chwng thwi thangya gubla takbo. Chwngno komjur mone ta khai tong hai se kebo. I want to tell all the people, we are not weak. Chwng weak ya hai se. 22 bochor wngkha ancholik dol khaimani. Nangkhai thwi yasak, je simalwng thang yasak, ancholik khaino lorai ma khainai hai se. Chwng yakarna kok ya. Kha ta bai de. Abai ang sio. Oron borok onek dukho kosto tongo. Tini election din, election jora montri rok protisruti rimaya. Ahai khainai, mwtwi khainai, ang bipodo khlainai. Ang abo saimiya, tobe 4 tarik June ni pore, 4 tarik June ni pore, chini plan tamo, Chwng sorkaro thangwi chini plan tamo, somosto kichu plan Tripura rajyoni borokno chwng saklainai. Tabuk ain bai chwng khajak, chwng kichu saimaya hai. Mo kokrokno norok bai ma salai takhuk tei bukhuk song. Chwng jodi thansa tongwi choba khai tongya hwnkhe, phasing chini takhuk Komol sama o jami lwng bwswk din abo tikilai tongmano aboni kun thik kwrwi hai. Aro chwngno banchirinai kebo kwrwi. Chwng nije thansa tongwi chwng ma banchinai. Tawaisaka lama ba ma bulainai o khong yorwi je bulaima hai. Ayang borok phaikhe ma sana oro ta phaisida, ayang nar tongwi salaisida hai se. Ha? Nangkhe hisab khe berma ma pailainai, hisab khe som ma pailainai. Jati kwmarnan chwng te nailiya hai se. Chwng thokokjak hai se. Toslong pha bo agi tribal welfare minister wngo. Chini BJP ni montri Bikash Debbarma bo tribal welfare minister wngo. Home minister Tiprasa rok tak bo mangya kho. Mone ta khaidi chini choba pai thangkha hinwi hai se. Sudu o agreement implement no hinwi tongma sa hai se. Bo dino je kamchwlwi sisigwi tawaisa phaiguno, aboni kun thik kwrwi hai se. Very clear hai se. Omo kemno kirinang kok ya. Tai bole BJP no vote riya kok ya hai se. Rinai. Chwng CPM Congress no vote rwglak hai se. CPM Congress chwngno tam rwkha ba? 25 bochor CPM o wansa bai Tiprasa rokno nanglai rwkha hai se. Tiprasa rok thangmaliya Teliamura. Ar aron wansa gunda rok khai saka oro ta phaidi. Nwng nok huk khibi kharkha, dokhol khaikha, nok tangkha. Takbo nwng aro porcha thangnai de, ki bepar? আমরা কি চাই? ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা চাই সম্প্রীতি, আসল সম্প্রীতি। ওয়াক বাহান আপনি খান, আমিও খাবো। গদগ আমি খাই, আপনি খান, ডাল আপনি খাচ্ছেন, আমিও খাবো। আপনিও একটা চেয়ারে বসুন, আমিও একটা চেয়ারে বসবো। Amono se sabka saath, sabka vikas, sabka biswas. Nwng khai chair o asuk tongnai, ang khai khusuluwi, ang khai mat saka asuk ma tongnai, abo somman ya hai de. Ang khe abono somman wngjak ya hai de. Somman khe somman. Nini bagwi kaisa singhason tukan bagwi bo mangnai hai de. Mo vote kintu o agreement bagwi se chwng rwo, muitu nak de hai de. Chwng BJP khaya ko, chwng Tipra Motha. BJP rok bo to khwnanai ble, borok salainai. Bapre. মন্ত্রী চাই কে বক্তৃতা, মন্ত্রী কি বক্তৃতা দিত না? আমার পার্টি আছে, আমার দল আছে, আমি আমার মতো বক্তৃতা করব। কিন্তু BJP-r ei vote dao ang abo sablai. Omo bai CPM saimano. Animesh Debbarma খুশি না, হ্যাঁ? অনিমেষ দেববর্মা সেই দিন গিয়ে খুশি হবে, যেদিন chini constitutional solution mannai, agreement যেদিন সফল wngnai hai se. हम मर जाएगा, kintu an pore bo tei borok khai oro lorai khainai, mo choba kun din thaklak hai. Chwngno hai khe thokoknai hai. Ta thokokjak bai di. Gorib borok rokno sohoj thokoknan bagwi hai. Borok chongo hai se, mairung ridi, regan kam ridi, emon din sokphainai chini thani hai se. Chwng regan kam khas khailiya hin sana hana, amtwi din phainai hai se. Ar regan kam bo riliya bole tabuk hai se. Ridi ridi hingkhe bo riya hai se. Kam khlai se 3 mas, 4 mas payment maliya. Chwng abai mwthangjakna kok ya. Chini ekmatro dabi, o agreement abo sign khaima Maharaj, chwng aborokno belai gurutto rwo, abono somman rwo, aboni bagwi se taklai anaros no chwng rest o muthwi toni khai. Bui swngo, anaros khe biyang kwmakha, anaros tabuk rest o tongo, village committee bai ADC phuru khe anaros ta waisa hom khe lupa pa nukjagwi phainai. Abo paiya kho takbo, CPM rok to swngo, koi anaros? Anaros biyang kwmai thangkha? Anaros abar aibo, chinta koiren na hinsa de. Omo alliance politics. Borok Congress no ayang vote rwo, chwngbo yang BJP ni vote rwnai. Tam problem tongba? O kok rokno chwng ma bujilainai. Maharaj chini leader, taklai chini Rajkanya, takbo Maharani wngkha, Kawardhani, Chhattisgarh o, aron raja bai kaijagwi bo Maharani wngkha. Chini Rajkanya, Rajkumari, bono chwng lokho lokho vote bai taklai jidirina nanganai. Ebong ang sio taklai Modi, Modi jini slogan bo tamsa, "Is bar 400 par." Ang bar bar sao, Tiprasa jekhane thansa bwchai tongo, a 400 ta seat ni prothom 1 number seat wngnai, Purbo Tripura ni mo seat hai. Ebong abo Tiprasa rok thansa tongwi backing rwui no o seat tini Bharatborsho nojor kora ekta seat wngwi tong hai. Takhuk tei bukhuk song kok kwbangma chwng salai mano, tabuk nirbachon jora amchai amchai meeting khaidi. BJP ebong Poddo Phul ke vote dewar jonno chini je chukti no bastobayon khainani bagwi chwng kintu BJP prarthi wngphano chini Kumari no chwng vote ma rwnai, a prochar norok ma khainai, door to door ma khainai, chikon chikon misil meeting ma khainai. BJP বন্ধুদের বলছি, ভয়ের কিছু নাই। পার্টিগত স্ট্যান্ড নিয়ে আমার দলের লোকেদের আমার বুঝাতে হয় এবং এইটাই আমাদের স্ট্যান্ড। কিন্তু তিপ্রা মথা 100 জনের মধ্যে 100 জন বিজেপিকে ভোট দেবে, কারণ আমাদের সেই কনস্টিটিউশনাল সলিউশন এটা আমাদের ইমপ্লিমেন্ট করতে হবে। এবং সম্মান নিয়ে কাঁধে কাঁধ মিলিয়ে BJP, Tipra Motha, IPFT chwng jotono সম্মান manwi ma tongnai. অসম্মান রাজনীতি কেউ করবেন না। আসুন, আমরা সম্মান দেব, আমরা যাব, আমাদেরও সম্মান পেতে হবে। Mo sani kok haite. Ang kwbang kok saliya, karon bwrwi rok wak khorang tok khorang khwna horo haite, baksa hai khe tong haite. Karon ang wak tok ma chopnai. Ano onek borok sao prodhan bokta tangdi. Ang bo wngna muchungya haite. Bui khai rw wngkhe tam khainai. Tabo prodhan bokta khai wak tok chokma jorano phai chop wng phai haite. Aphuru khoroksa bwrwi jodi bwsai thangai ta, abo oron mayung rok himlaima hai toroi toroi thanglai kha. A bokta, boktita rwnai bote boktita tongmaya hai. Ang belai tongthogo. Ebong oro chini Suraj Debbarma Takarjolani borok bo phaijak. Oroni borok rok ang Suraj no ma sao, ekdom jatiyotabadi, songrami, Tipra Motha khlaiphuru bo borok sangatik chirigwi kha bai bar sawi no borok Tipra Mothani somorthok. Oro kuno chinta khainani kuno dorkar kwrwi. Nirbachon ni dino 26 tarik, khobordar, 12ta 1ta nage nok vote rima painai. Chamai bai kijan nwng lai gulapi nesa khai thangna kha paikha hai. Ha? Tini ang se thwikha bung hai. Tini Khowai-o kisa himjak. Khumlwng kiphil thangwi mai chai gari o kasai phaima muktwi laiwi. An escort waisa bai yang Mohorchora gana tlang thang hai. Ha? Eta koi masa Mohorchora. Taratari gari gurao nisi ta hoisa gari gurok ri yang thi ma phaisi bai. Norok bo adino jodi chamai jik chamai yar tai rok adi asa se kwprap nwnglaiya koi chamai thangi 2ta o thang vote laina gele muktwi lek khe vote paijak. Ahai rok wnglaiya tei ekdom jora abon pore ri paiman pore tamo kwprap kwtwi bo sapulwi di de hai te kuno kok se kwrwi hai kintu vote rima paigra nai ebong symbol ma rutuknai kaham khe boro anaros rutuknai bo dolsa tongnai tini jonosabha phaiya bo tongle Tipra Motha khayo, Tipra Motha khayo, akka Tipra Motha no a vote riphuka anaros rutuk sai tongnai. Bolo, hwnwi swnglai tongnai. Aborok bo ma bujongnai nogo nogo thangwi. Anaros ya taklai khum bubar se hai. A poddo bubar no chwng cut out khaidi ang order rwkha 2 feet by 2 feet bong oro bo phaikana. Bangra balwi chwng symbol abo ma phunuknai. Aro vote rwui jokhon Nomonjoy ang ani biswas oro Bidhan Sabha ni tlaiba norok kwbang vote phainai. Ar jokhon bijoy misil wngnai, chwngbo phailai gunai, chwngbo rwchapmung tamlai gunai, jora sokpaikha takhuk song changori khalainani. Aphuru khe changori ya, jora sokpaikha takhuk song Delhi ni simi chini khobor kaham khwnanani hai te. Abo chwng ma tamlainai, ekdom kha kwrak khe jotono tongbaidi, thansao tongdi, ekjon borok jeno Tipra Mothani kwsarwi CPM, Congress, onyo bodol rogo ta thangjabai dai. Omo chini dophani bodol, chini naimwthang nainai bodol, chwng thangnani bodol, chwng oron ma tongnai. Belai belai jotono hambai, ani amswkno kok, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.